Nyob zoo os cov phooj ywg, kuv qhav tsob tshuaj rau peb xyuv kawm, coj mus paab rau peb lub neej os. Tsob tshuaj no ces nws yog tsob no na, tsob tawg tawg paaj no. Es yog xws li kws yus mob plaab, noj yaam twg tsi hum mob plaab kim no ces muab coj lug dle cov nplooj lossis cov ntsis tseem mos mos thaum tsi tau tawg paaj no, ces coj lug cub qai noj los zoo los paab tau rau yus. Muab coj lug hlaab ua dlej haus, es muab rhaub dlej npau npau li hlaab, muab ib lub ntim khwb rau, es muab mov coj lug hlawv hab muab pob txhaa, tsi hais pob txhaa npua pob txhaa qaib los muab coj hlawv kub kub nyab li, muab tso rau hauv, txhob nkaus rau hauv ces coj lug ua haus ces nws yeej yuav zoo yuav paab tau rau peb. Thaum kws peb raug kev mob kev nkeeg, es mob ncauj plaab lossis mob hauv sab ntawd, ces yog peb noj kim lawm, tsi hais nyob nruab hlis kim lossis noj yaam twg, tej zag noj tsi hum ua kim lawm, ces peb ua haus los yeej tau. Tsi hais raug tis raug taw los tseem paab tau rau peb dle cov niag nplooj xws li cov niag nplooj tej nplooj no, es coj lug tej dlaim nplooj no coj lug tsoo mos mos li es muab coj lug qhawv los nws yeej zoo paab tau rau peb lub qhov txhaab kws peb yuav raug ntawd ces nws yeej zoo hab. Tseem paab rau peb cov nam txiv kws tsi muaj me nyuam, es pheej coj khaub ncaws tsi zoo, es pheej tsi muaj me nyuam, ces muab coj lug rhaub ua dlej haus los tau, muab nthee qai, muab coj lug ua qai cub qai noj los tau. Ces nws muab ua ua ntau zag ces yog nws tus kws huv no ces nws txawm yuav cia li hum hab nws cia li yuav paab tau rau peb muaj me nyuam lawm hab. Ces tsob tshuaj no ces nws muaj nuj nqis heev paab rau peb. Yog puas muaj lawm ces muab coj lug cog rau hauv vaj hauv ti, tog vaj tog tsev es thaum twg yus siv yoom ces yus txhaj tau siv nawb. Es tsob tshuaj no ces kuv siv nraim, ces kuv ntshai ntshai nyob ntsis thaum kws tsi muaj lawm no ces kuv saib yuav tawg paaj no ces kuv twb muab tej ntsis tej dle dle taav taav kuas nws tsi tawg, kuas nws tsi ua paaj, nws tsi tuag es txhaj tau, tab sis txug nws caij tawg paaj lawm ces nws xij ti tawg paaj lawm hab, ces nws tseem yog tawg paaj lawm no ces nws ho yuav ua noob, nws mam rov qaab seem tuaj, tab sis yus yuav maj siv ces yus ho tos tsi tau. Es yog muaj no ces yus ho cog ib co tseem ua yub mog no ces yus kav tsij muab coj lug cog es tos cov kws tawg paaj no nws xyuas lawm no ces nws ho tseem muaj cov tau yoom hab. Cov nws tawg paaj nws ua noob no ces nws mam rov qaab seem tuaj no ces tseem ntev ntev yus tsi tau siv. Es tsob tshuaj no ces nws muaj nuj nqis paab rau peb cov nam txiv li ntawd es kuv muab qha li no rau peb cov nam txiv sawv dlawg. Yog tas mej pum lawm, yog mej muaj no ces mej ho coj lug siv, hos yog tsi muaj no hais ces ho mus nrhav lug cog. Cov no ces nws muaj ib cov qus yuav thooj li cov no ho, tab sis cov no ces tsuav muaj ib tsob no ces nws tawg paaj ua noob ces tseem muaj ntau ntau ces ib co ces has tas yog qus no, tab sis cov no ces cov cog cov qus nyob tom tej haav zoov no ces nplooj ntau ntev hab nplooj tuaj tuaj plaub li. Tab sis cov no ces yog cov cog no ces nplooj dluj dluj li no, es nws dluj dluj li no, nws tsi tuaj plaub, nws dluj dlav li no es noj no ces muaj ntsis ab ab li os. Yuav yog noj taug hab yog noj tsi taug no ces ua tsawg me ntsis. Koj ua li peb niag nplooj lossis ua li ib niag nplooj. Yog ntsis no ces ab muaj ntsis ab zog ces koj ua li ib lub ntsis peb lub ntsis xwb, ua ntau ces ntshai noj tsis tshua tau. Yog koj nyob dli coj lug rhaub haus no ces koj kuj dli nkaus ib tug li no lossis peb tug li no coj rhaub, tab sis mas muaj ntsis ab tsaiv ntshe haus tsw tswm no ces nyob txog ntawm yus ua tau yus haus tau npaum twg no ces yus ua npaum ntawd. Es kuv muab qha li ntawd rau peb cov nom tswv, yog leej twg puv no ces ho muab coj mus siv paab rau ntawm yus lub neej hab yus tus kheej. Qee zag peb mus yuav tshuaj kuj cuab ces tam zoo, tab sis qee zag ces mus yuav tshuaj kuj cuab lug tsis zoo ces ho peb yuav muab peb tshuaj ntsuab, tshuaj cov laug ib txwm siv yoom no ces peb coj lug siv ces nws ho hum hab. Ces kuv muab qha li ntawd rau peb sawv dlawg es peb coj mus siv yoom paab rau peb lub neej os. Cov phooj ywg ua neej nyob ces leej twg los ntshai rawv tus kab mob hab. Es kuv muab qha li ntawd rau peb cov nom tswv sawv dlawg es peb coj mus siv yoom os. Es nyob zoo peb sawv dlawg na.